Саха сирин информационнай биэрэ киһи алта чааса таһаартын көрөҕүз студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Бүгүн, бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев улуус баһылыктара кыттыылаах суһал штаб мунньаҕын ыытта. Коронавируһу бохсор үлэҕэ сөптөөх үлэ ыытыллан ыарыы намтаан билигин сууккаҕа тоҕуһуну кыайбат киһи ыарыыга сутуллар буолла диэн эттэ. Ол эрэн ыарахан туруктаах ыарыһахтар ахсааннара аҕыйаабат, онон кыратык даҕаны мөлтөөн биэрдэхпитинэ ыарыы саҥаттан өрө туруон сөп диэн санатта. Саха сиригэр билигин маассабай вакцинациялааһын ыытыллар. Бу күннэргэ бастакы доза вакцинатын сүүрбалта тыһыынча күүс тоҕуон аҕыс киһи ылла. Ил Дархан эппитинэн быһыыны туруорууга республика Россия үрдүнэн инники кэккэҕэ сылдьар. Олунньу кулун тутар ыйдарга регионнарга вакцина кэлиитэ эбии хаҥыаҕа. Вакцина ылыытыгар бастакы уочарат саастаах дьоҥҥо уонна хроническай ыарыылаахтарга болҕомто ууруллуохтаах диэн Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Саха Республикатын суут приставтарын сулууспата «Узнай о своих долгах» диэн акцияҕа кыттыһар. Бу күн дьоҥҥо-сэргэҕэ суут приставтарын электроннай сервистарын хайдах сэрэхтээхтик туһанарга көрдөрдүлэр. Итиэннэ миэстэтигэр ким төһө иэстээҕин билэр кыахтанна, Тустаах тэрээһин дьон-сэргэ үп уонна быраап өттүнэн сэрэхтээх буоларыгар туһаайыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга суут приставтарга 775 тыһыынча докумуон киирбитэ. Инньэ гынан тустаах үлэһиттэр сууккаҕа 12 дьыаланы көрөллөр. Былырыын иэстээх дьонтон суут приставтара 6 миллиард солкуобай кэриҥэ үбү толуйбуттар. Бу 2019 сыл көрдөрүүтүнэн сэттэ бырыһыанынан үрдүк. Куйаар ситимигэр суут бириистэптэр сулууспаларын майгынныыр элбэҕи булуохха сөп. Куһаҕан санаалаах дьоннортон харыстыыр хас да быраабыланы билиэххэ наада. Бастакытынан, иһитиннэрии судаарыстыбаннай өҥөлөр биир кэлимсэ порталыгар өр 14 fssp.gov.ru тэрилтэ сайтыгар киирэн билсиэххэ сөп. Уонна мобильнай ман ФССП сыһыарытын ылыҥ. Тэрилтэ тустаах саайтыгар эрэ ыйыллыбыт ньымаларынан квитанциянан төлүүр ордук. Сулууспа үлэһитэ буолбатах диир саныыр буоллаххытына, үлэһиннэримэн бэйэҕитин. Эбэтэр 31 96 97 төлөпүөнүнэн өҥөтүнэн уопсай нүөмэринэн билсиэххэ сөп. Контактар диэни булан сирдээн салаалары ыйыллыбыт нүөмэрдэринэн толорор үлэ көрдөрүллэрин чуолкайдыахха сөп. Саҥа тутуу олох сайдыыта олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа Мэҥ Хаҥалас улууһугар нэһилиэктэргэ саҥа тупсаҕай тутуулары ыытар. 360 нэһилиэнньэлээх Араҥас нэһилиэгэр аны күһүн үгүс эбийиэк үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Олохтоохтор күүс-көмө буолан нэһилиэк сайдыытыгар бииргэ үлэлэһэллэр. Нэһилиэк тутаах кээпэрэтиибин сайыннарар, хороҕор муостааҕы дэлэтэр сыалтан ааспыт сылтан сүүс төбөҕө наммыт аныгылыы тииптээх арочнай хотон тутуута саҕаламмыта. Манна улуус олохтоох дьаһалта итиэннэ Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ үбүлээн аны күһүн үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Ону бу саҥа хотон тутаммыт, тэрийэммит, манна дьон сүөһүтүн ыламмыт, көрөөрүбүт саҥа хотон туттубут. Хас биирдии нэһилиэк Кыайыы монуменынан киэн туттар. Араҥас нэһилиэгин эдэр ыччата сыллата монумены саҥардыыга көхтөөхтүк үлэлиир. Ааспыт сылга тимир олбуордаан, уот-күөс тардан пааматынньыктары үйэтитиигэ үлэни ыыталлар. Бу биһи эбэбитигэр сэрии кэмигэр түөдөнүс сыллардарга байыаннай самолеттар Америкаттан кэлэр түһэр саппаас аэродромнара эбит. Ытык кырдьаҕаспыт киирэн Матрена Егоровна онно Ол аэродром тутуллуута, ол аэродромга самолеты игини адьаммыт самолет соһууга иҥэн сүрдээҕин тракторист кыргыттар көмөлөспүттэр эбит. Тендегинэн биһи бу оҕолоро кычыкыттар туохтааннар бу баабытын дип туруордубут. Нэһилиэккэ федеральнай программанан саҥа олох ирдэбилинэн сэттэ сиргэ бөх тоҕор контейнердар турдулар. Былырыыҥҥаттан эбии арчы дьиэтэ тоҕус миэстэлээх тэрилтэлэр техникаларыгар туһуламмыт гараж тутуулара салҕанар. Маны сэргэ олохтоохтор саҥа ФАП тутуутун туруорсаллар. Билиҥҥи фельдшеркэр пуун сүүрбэ биэс сылга да сноска барыахтаах. Уопсай дьиэҕэ турар. Сыллаах тутуллубут? Оҕон сылларга тутуллубут объект. Быйыл туохха до 25 года сноска киирэн турар ветка дьиэлэринэн. Ол иһин фельдшерскэй акушерскай пууммут суох буолар кутталлаах. Ол иһин быйыл аны турар саһдьабыт. Бу курдук Араҥас нэһилиэгэр үгүс тутуулар ыытыллан нэһилиэк сайдар, тупсар. Быйылгы сылга эбии СИП кабельга аныгылыы ирдэбилинэн уоту уларытыы үлэтэ барара былааннанар, манна анаан икки саҥа уот подстанцията тутуллан холбуур үлэни ыытыахтара. Гульнара Аммосова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинэ 2 020 сыллаах үлэтин уопсастыбаннаска билиһиннэрдэ. Быйылгы отчуот Доҕордоһуу территорията диэн саҥа сонун халыыбынан ыытылынна, бүгүҥҥү тэрээһини 5 секторынан араардылар. Хас биирдии сектор айылҕа көстүүтүн туоһулуур олук курдук ууну уонна салгыны мэктиэлиир бэһис былаһааккаҕа хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар культураларын, дьарыктарын билиһиннэрдилэр. Манна таҥас тигиигэ, хабарҕаннан ырыаҕа, хотугу омуктар төрүт инструменнарыгар оонньууга, маамыктаны быраҕыыга маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Онтон сыллааҕы түмүгү таһаарыыга былырыын төһө да хааччахтаах кэм буоллар, үлэ былаана барыта ситиһилиннэ, онуоха куйаар ситиминэн ыытыллыбыт тэрээһин ахсаана элбээтэ диэн бэлиэтээтилэр. Итиэннэ саҥа сылга үлэ былаанын торумнаатылар. Биһиги бу региоммут иһигэр араас тыллаах омуктар олороллор, олохтоох омуктар бааллар, араас тыллаах омуктар кэлэллэр. Олору кытары биһиги быһаччы сыһыан олохтооммут манна биир дьиэ кэргэн курдук олорон бу манна биһиги иһирбитигэр, биһиги республикабытыгар бэйэлэрин дьиэлэрин курдук сананан олохтоох омук кэлии омугу ытыгылаан, кэлии омук олохтоох омукка убаастабыллаахтык сыһыаннаһан, итинник бэйэккэрдигэр үчүгэй эйгэни төрүттүүргүнэ биһи үлэни ыытабыт. Ол биһи сүрүн сорукпут булар, эрдэтээҥҥи да ыһылларга, аны кэлэр да ыһылларга оннук хайысханы тутуһан үлэлиибит. Баҕа өттүнэн общественнай бэрээдэги көрүүгэ сигэ норуот дружината диэн олохтонон Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын ыччат политикатын министиэристибэтин нөҥүө грант ыланнар 14 нэһилиэккэ дындылар ситимнээхтик үлэлэрин саҕалаатылар. Норуот дружинатыгар араас идэлээх дьон түмсэннэр общественнай бэрээдэги көрүүгэ баҕа өттүнэн буор босхолсон үлэлииллэрэ хайҕаллаах дьыала. Кэнники кэмҥэ бу общественнай үлэ көдьүүстээҕэ көстөн өйөбүллээх буолла. Ол чэрчитинэн Уус Алдан улууһун дьаһалтата Саха Республикатын ыччакка министиэристибэтин нөҥүө көрүллэр граны ылары ситиһэн, 14 нэһилиэккэ дыындалар тэрилэннэр ситимнээхтик үлэлииллэр. Биһиэхэ бэйэбитэ устааптаахпыт, эбээһинэстээхпит. Оттон холобура биһиги үксүн үөрэх өттүгэр сылдьабыт. Бу туох учуокка турар оҕолору уонна социально опасный туох балаһыанньалаах дьиэ кэргэттэргэ эҥин өйдөөн сылдьабыт. Атыттар кини бэйэлэрин маннык хайысхаларынан холобур баһаарына өттүн көрөллөр, сорохтор сорохтор буоллаҕына ыччат иҥин өттүн көрөллөр. Бу сырыыга 18 чилиэннээх Бүлүү нэһилиэгин дружинатын икки үлэһитэ графиктарын быһыытынан корона хамсыгын кэмигэр атыы-эргиэн киинигэр тутуһуллар миэрэлэри көрүүгэ-истиигэ, хонтуруоллааһыҥҥа холбоһуктаах рейдэҕэ сылдьаллар, общественнай бэрээдэги көрсөллөр. Итиэннэ полиция ханнык баарар үлэтигэр олус көмөлөөхтөрүн бэлиэтииллэр. Тыынды чилиэннэр үлэлэригэр таҕыстахтарына дьон-сэргэ хараҕар быраҕыллар уратылаахтар. Кинилэргэ анал форма, значок, дьиҥ чахчы общественнай бэрээдэги көрөр анал үлэһит буолалларын дакаастыыр дастабырыанньалаахтар. Бу барыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыллан дыынды суолтата үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Итиэннэ үлэттэн быыс булан баҕа өттүнэн эбии ноҕуруусканы сүгэллэрэ сэмэй да буоллар материальнай бириэмэлээҕэ үөрдэр. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Үөһээ Бүлүү улууһун Көтөрдөөх учаастагын аҕам саастаах олохтооҕо Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Үлэ албан аата уордьан үһүс степеннээх кавалера Николай Михайлович Максимов тыраахтыр уруулугар олорбута 50 сыл буолла. Уон оҕо амарах аҕата, тапталлаах эһээ, хос эһээ билигин да үлэ үһүгэр сылдьар. Николай Михайлович 1970 сыллаахха Ньурба Мархатыгар тырахтарыыс идэтин баһылаан, Боотулуу сопхуоска үлэтин саҕалаабыта. Аан бастаан МТЗ 12 тыраахтыр уруулугар олоруоҕуттан, лоп курдук 50 сыл ааһа охсубут. 73 хаарыгар сылдьар тырахтарыыс билигин да олохтоохторго ыраахтарын чугаһатар, суохтарын баар гынар тутаах киһилэрэ. Тыраахтырбын пускаан уларыппытым, ыстатыанна эстакыммытым. Онон пускаас тыаһаабат. Хэттэ сыллаатыраахтыр. Онтон уларыйан ити хопхос хопхос саҥарыллыбыта. 1975 сыллаахха пятилетка күрэҕэр бастаан үлэ албан аата үһүс степеннээх уордьан ылбыта. Онтон тэбиэһирэн өссө үрдүк ситиһиилэнэн нөҥүө сылыгар норуоттар доҕордоһууларын уордьанынан наҕараадаланар. Онтон чэ куруук бастайаанна тыраахтарынан үлэлиибин. Билигин даҕаны бу көтөрдөөҕүнэн боотулуунан отторун мастарын таһабын. Урут оттон манна көтөрдөөххө хопхос саҕана иэдээн элбэх киһи баар буоллаҕа дии. Эдэр ыччат пиэрмата диэн үлэһит оҕо онно мин подраздааччык тиннэ тыраахтынан уу баһааччыбын. Дьоо буолааччы үлэ дьэ тымныыга. Тымныыны буккуйан. Ботобуос массыына оннугар тыраахтынан убаһыллааччы. Высокобоһо манна тимир. Хеттуону сыллартан сылдьар тимир көлөтүн харыстаан кэмиттэн кэмигэр өрөмүөннээн уларытан-тэлэритэн билигин да сүүрдэ сылдьар. Үлэ үөһүгэр оргуйар уот кыһыл тыраахтыр бүгүн эмиэ кыһыҥҥы от тиийиитигэр айаннаата. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Нам улуһун Хомустаах иккис нэһилиэгин олохтоохторо, сэрии кэмин оҕолоро, үлэ ветераннара Ольга, Роман Слепцовтар олохторун сокуонунан бигэргэппиттэрэ 60 сылын туолла. Икки бэйэлэри сэттэ оҕону төрөтөн төрөөбүт дойдуларыттан арахпакка ньир-бааччы олороллор. Нэһилиэк ытык-мааны ыалын олоҕун Ньургуяна Романова сырдатар. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн бэйэ-бэйэлэригэр ис сүрэхтэн бэриниилээх кэргэнниилэр күн бүгүҥҥэ диэри сылаас эйгэни олохтоон олороллор. Ольга Яковлевна холоонноох доҕорун кытта билсибит кэмин күн баччаҕа диэри олус иһирэхтик саныыр, ис-иһиттэн сырдаан кэлэр. Ол күн куоракка киирэн иһэр тимири тиэнэ сылдьар массыынаҕа аараттан олорсон, килбик уоллаах кыыс маҥнайгы сэмэй тапталларын остуоруйата саҕаламмыт. Оту түһэ хааллыбыт, ара киэһэ киинэҕэ кэллим. Киинэ, киинэ олордум. Киинэ көрөөрү олор. Ара уолум балаһыйа кэл. Онно ааппытын онно бүсүбүппүт. Саха сэмэй ыалы Силипсиэптэр олорбуттарын тухары туруу үлэһиттэринэн нэһилиэк ытыктанар дьоно. Үлэни-хамнаһы үрүлүтэн, колхоз-совхоз үлэтиттэн илиилэрин араарбатахтара, кыайбатахтара диэн суоҕа. Ольга Яковлевна 83, Роман Романович 85 саастарыгар сырытталлар да эрчимнэрин ыһыктыбаттар. Уһун үйэлэнии биир сэкириэтэ хамсаныыга сытар, күннээҕи дьарык оҥостобут диир Ольга Яковлевна. Хасыр аайы кыратык тылланнаа диye хамсаа. Эһигини сүбэлиибин. Бу киһи илиитин сүрэҕэ баар дии. Бу. Бу манныгы хасырда ойо турдугута бурду мускуйун. Оччоҕуна туох баар ньиэрбэҕэ барыта хаайдар. Уонна бурдук имиир оччоҕуна илиигит барыта сайдар. Кэргэнниилэр сэттэ оҕону, үс кыыһы, түөрт уолу атахтарыгар туруоран, сырдык ыра санаалара туолан, оҕолоро сиэннэрэ ыал бастыҥа, туруу үлэһит дьон. Ийэбит сыанаттан түспэт актыбыыска, нэһилиэк көхтөөх уопсастыбанньыга этэ диир кыыстара Александра Романовна. Оҕо олоххо сыһыана төрөппүттэртэн төлкөлөнөр дииллэр. Ол да иһин бу саастарыгар олорон ааттарын ааттатар ыччаттарыттан харда махталы, тапталы ылан дьоллоохтук олороллор. Юргиана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Саха сирэ информационнай биэри алта чаастаах таһарытын көрдүгүт, киһи күнү түмүктүүр аҕыс аҥаар чаас саҕа биэрибитин көтүтүмэҥ. Көрсүөххэ диэри.